Bơni kơ Khua Yang, Yang Adai. Ƀing gơmơi kơkuh glaĭ kơ Ih, kơ Ih, amăng sang Ơi Ih, bơni kơ Ih. Wơ̆t kơ sang Ơi Adai, wơ̆t kơ sang Ơi Ih, Khua Yang. Ƀing gơmơi wơ̆t hăng tơlơi hơ̆k mơak, Khua Yang. Ƀing gơmơi kơkuh Ih, kơkuh bơni Ih, Khua Yang, yua bơni Ih, Khua Yang. Sĭt yơh Khua Yang, mơ̆ng anai ƀing gơmơi kiăng pơhrăm, kiăng hmư̆ boh hiăp Ih, kiăng thâo kơkuh Ih hăng Ih. Ơ Khua Yang, brơi tơlơi hiăp Ih kiăng pơhrăm, kiăng thâo ƀing gơmơi. Drah Khua Yang Yêsu Krist, ñu rao rơgoh tơlơi ñu soh tŭ jum ta. Ƀơi anai ta kiăng tŏ tui tơlơi dŏ hrơi kơ Ơi Adai, anŭn jing gru 36, akŏ ñu brơi kơ kâo dŏ jing. Ƀing brơi, amăng tơlơi hơdip jum. Tơdang ta ataih Ơi Adai ta, tơlơi hơdip ta, ñu hrup hăng kơyâo ataih mă yang, ñu či prŏng. Samơ̆ nanao, tơlơi hơdip ta, kiăng ta, mơ̆ng kĭ kiăng Khua Yang. Tơdang kiăng kĭ ƀă sang Ơi Adai ta. Ƀing ta thâo tơlơi sa črăn 2. Yua ƀing ta tŭ prŏng, ta tŭ dơ̆ng, ƀing ta thâo tơlơi prŏng ƀing ta. Blung hlâo kiăng kơ tơlơi Ơi Adai, Ơi Adai ta jing Ơi Adai hiam klă. Tơlơi khăp, tơlơi pap ñu khăp kơ ƀing ană ta, tơl ta ƀing ană ƀing yang ôh. Ñu lui ƀing čar pơtao, tơlơi krư̆ kơang ñu. Lui tơlơi pơtơr ñu hăng Ama ñu. Mă drơi jăn mơnuih trŭn rai pơ lŏn anai. Anŭn jing drơi jăn sa čô pô mă bruă kiăng laĭ tŭ tơlơi djai, djai yua kơ, yua tơlơi soh kâo, yua tơlơi soh abih bang drơi anăm ta samơ̆. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu. Mơ̆ng anai ta čang tơlơi djru kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đơ̆ng ƀing ta gŏp hơdip hăng pô pơtô Marxơs đĭ rai pơ anăp, iâu laĭ pŏk mơ̆ng tơlơi djru ta. Ơ Ơi Adai, mă mơi pô mơyang amăng dŏ kơ abih bang. Pô mơyang dŏ amăng adai glông, pô mơyang dŏ djŏp anih djŏp anŏ. Pô mơyang dŏ tơlơi kơ tơlơi khăp tơlơi pap, tơlơi khăp tơlơi pap Ih, mơi đaŏ Ih ƀuh lăng, mơ̆ng mơnŭ tơlơi lăng mơ̆n. Mơi sŏng čuai laĭ Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ta tơbiă. Či kiăng đĭ, lu ñu năm, tơpăn pluh năm, kơ ñu đaŏ bĕ kơ Yêsu. Anai rơkâo ta tơgŭ či kiăng đĭ, tơlơi Ơi Adai. Mông anai rơkâo abih bang sang Ơi Adai ta rơbŭ ta tơm, rơkâo ta tơm yang. Tơm ta, tơm ta, tơm ta. Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ tơlơi adih, pô phŭn tơlơi khăp tơlơi pap prŏng Ih, ơ Ơi Adai. Ih khăp brơi ƀing đah rơkơi gơmơi, hmâo păn boh tơlơi, tơlơi jơnum tơlơi kơkuh, amăng blan 11 anai. Ƀing ta gih tơlơi hơdip, yua hră ñu, klâo hră ƀing ta gih pŏk. Ƀing ta đa hră, đŏk hră Luk, črăn 8, črăn 40, Luk 42. Tơ Yêsu wơ̆t glaĭ, ƀing mơnuih lu čơkă drông Ñu. Yua kơ abih bang ƀing gơñu leng kơ dŏ čang tơguan Ñu. Hmâo sa čô mơnuih rai anăn Ñu, kơnơ̆ng Pêtrôs, Yôhan, Yakơ, laih anŭn amĭ ama čơđai anŭn. Abih bang hlak dŏ čŏk hia rơngot kơ ană kơmơi anŭn. Samơ̆ Yêsu laĭ: Anăm čŏk hia ôh, yua kơ ñu, yua kơ gơ̆ ƀu djai ôh, samơ̆ gơ̆ pĭt đôč. Ƀing anŭn kla mưč kơ Yêsu, yua kơ gơñu thâo čơđai anŭn djai laih. Bơrơtuh, črăn 11, jơlan 11, laih anŭn jơlan 28. Pran jua rơkơi ñu đaŏ kơnang kơ Ñu. Rơkơi ñu ƀu či kơƀah ôh boh bơnga. Tơdah ƀing ta ƀu găn hlŏng Sabat, anai kâo sang anai ƀing ta tơlơi tha tơlơi, čiu čang pioh đĭ, čang pioh đĭ, lu, tŭ, tơlơi tăm tŭ, mă, kŏ ñu, mă, bruă đĭ. Anai pioh đĭ, ƀing ta tơlơi. Ơ Absalom, anai kâo hơi, anai kâo hơi. Ơ Absalom, anai kâo hơi. Hiam ôh kơ djai pơala kơ ih, ơ Absalom, anai kâo, anai kâo hơi. Ơ Absalom, anai kâo hơi, anai kâo hơi. Ơ Absalom, anai kâo hơi. Hiam ôh kơ djai pơala kơ ih, ơ Absalom, anai kâo, anai kâo hơi. Čang kơ bah jơlah ding kơna wai lăng sang Ơi Adai. Anai kâo kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai, đĭ anăp kâo blang Ơi Adai hiăp ƀơi anai. Haleluya, Ơi Adai. Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo pơpŭ kơ ƀing ta, tráng niên, jing hrơi kơ ƀing tha, hmâo tơlơi jơnum. Ăt mơ̆ng anai mơ̆n hmâo lu ding kơna Ơi Adai, ƀing nik, ăt hmâo čang Ơi Adai, yua kơ ƀing tha, sang Ơi Adai. Lơ̆m kâo pơmĭn sat kơkuh kơ abih bang, lơ̆m kâo Ƀơi mông anai ƀing ta ƀuh tơlơi mơak, ta ƀuh găn lĕ tơlơi hiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng Khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai, djru ƀing pô, djru ƀing ta, djru ta. Kâo ƀing kiăng ră lĕ kơ jak, ñu tŭ tŭ. Đĕk klă đĕk kơ ƀing ta ƀuh djru ta pŭ ƀing ta. Mông anai ta kiăng ƀuh hiăp đŭt ƀing ta. Đŭt lŏm đŭt ƀing ta khŏm ngă tơlơi ñu. Đĕk rŏk ră Adai čih ƀing ta khŏm hơdip, ƀing ta khŏm hiăp Ơi Adai. Anai sa pơtô kơ ƀing ta tŭ, ta tŭ tŭ. Ta gŏp ƀing ta, ƀing ta Ơi Adai, ta kơ ƀing ta pơnăm, yua ta tŭ Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai, găn mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta hăng gah ta čŏng ƀing ta. Lĕ hơdip ta hăng sang anŏ ƀing ta. Lĕ hơdip ta hăng Ơi Adai, hăng ding kơna Ơi Adai. Lĕ hơdip ta hăng ană bă Ơi Adai. Akŏ pă pơkŏ pă pơjing ta. Hăng hrơi anai yang pơtô ƀing ta, pơjing glaĭ tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ta, akŏ Ơi Adai ta, ƀing ta năm năm Ơi Adai ta yơh Ơi Adai. Akŏ Ơi Adai pô iâu kâo ƀing ta, tơlơi sĭt yang Ơi Adai pơtô ƀing ta, ƀing ta, kâo ƀing ta, Ơi Adai. Ama Khua Yang, gơmơi bơni Ih biă mă. Abih bang tơlơi mơyun hiam, abih bang tơlơi rơnŭk rơnua, Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng sa thŭn rơgao. Ơ Yêsu ơi, amăng hrơi anai gơmơi bơni Ih kơ Yêsu. Kơ abih bang tơlơi gơmơi, tơlơi pơhiăp ta pran jua abih gơmơi. Gơmơi hơdip yua anăn Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sa hrơi. Tui tơlơi Adai čih brơi kơ ƀing ta, tui tơlơi Khua Yang Yêsu ta khŏk tơlơi. Yang laĭ ta khŏk pran jua kơ ƀing ta. Tơlơi yua hơget Khua Yang Yêsu ta khŏk kơ ƀing ta. Yang ta pioh anih brơi kơ Khua Yang Yêsu ta. Ƀôdah ƀing ta pioh brơi, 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 tơlơi ta. Ƀôdah tui anŭn, ƀơi anai, tơpul, tơlơi tŏk ƀơi Ơi Adai. Anai kơ kâo hiăp čang ñu ƀơi čung ta. Tui akŏ ñu, ƀing ih hmâo pioh anih Khua Yang ta. Kiăng laĭ, tơña pran jua kơ ƀing ta. Anai kơ tơpul anih, tơlơi ƀuh lăng, kơ pioh anih, tơlơi tŏk ƀơi Ơi Adai. Mrô ñu, 353. Anai kơ kâo tơpul anih, tơlơi ƀuh lăng. ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo wai lăng dŏ ƀing ta amăng tơlơi djru kơkuh kơ ƀing đah kơi ƀing ta. Anŭn ta pơklaih ƀing thŭn anai ƀing ta blung, anŭn ƀing ta hiăp nao mơ̆ng hlâo dih, ta kah kŏ pơjing kơ ƀing đah kơi ƀing ta anai, ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru ƀing ta, tơlơi mơnuă phŭn lŏn tơlơi dih. Anŭn ta bơni kơ ƀing na, tơlơi lăng sang Ơi Adai, djru pơpha ƀing ta, tơlơi hiăp. Anŭn kiăng či pơhăm brơi kơ ƀing đah kơi ƀing ta, anai ta hmâo tah dong laih, kiăng mă ƀing ta áp dụng lăm tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn ta bơni kơ ƀing na kơ yang truh kơ ƀuh lăng anai ƀing Mă Ki, ƀing na Mă Xuân, ƀing na lĕ ơi kơ, kiăng lĕ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh ƀing ta, ăt bơni kơ ƀing mă bruă amăng sang Ơi Adai, tơlơi ƀing tha sang yang, amăng čih hŭt ƀing ta, tơlơi čih hơbĭt ƀing ta. Ăt mơ̆ng anai, ăt kơ bơni kơ abih bang ƀing ta, laih anŭn pioh amăng tơlơi djru kơkuh ƀing ta, anŭn ta lĕ, pơ anai ƀing yơh, ƀing pŏk hăng tơlơi hrŏm mơak. Anŭn hlâo ƀing ta djru amăng tơlơi jơnum anai, anŭn ta biă kơ jơnum anai ta hmâo thâo ôh, anŭn ta dŏ rai, anŭn ta yua hơbĭt, yua kơnang, pơhmă ƀing ta, amăng sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆n, djru hơbĭt anai kơnang ƀing ta, pơhmă yua tơmơ̆t, tơpă ƀing ta, anŭn ta ƀuh lĕ, anŭn ta dŏ rai, ta hmâo thâo ôh, anŭn kơ ƀing ta rai, kơ kơkuh kơ abih bang ƀing ta, anŭn kơ jang ta. Mơ̆ng anai hmâo tơlơi pơtă mơ̆n brơi kơ ƀing đah kơmơi, yua kơ ƀing đah kơmơi ƀing ta tŭ, ƀing đah kơmơi ƀing ta lăng pơtă brơi kơ ƀing đah kơmơi ƀing ta. Čang tui kơ yang sara, đăm trách kơ ƀing đah kơmơi. Yua kiăng kơ pô hrơi klâo năm anai jing pă mông hơkrah, ƀing ta pô lu hrăm tơlơi adoh, yua kơ mơ̆ng tơlơi djru kơkuh, mơ̆ng anih sang Ơi Adai, tơlơi mơnuih, lơ 15 tal 11 anai kơ, kiăng kơ ñu wơ̆t glaĭ anai nŏk anai trong mơ̆ng tơlơi adoh, anai tơlơi pơtă, ƀing đah kơmơi pơtă lĕ đah kơmơi, anai nŏk tal dih, anŭn jing tơlơi pơtă, tal anai. Mơ̆ng anai hlâo ta kiăng kơ pơjing, mơ̆ng tơlơi djru kơkuh ƀing ta. Anai, čang rơmang ƀing đah kơi ƀing ta, ƀing tơpul ƀing adoh ih, ƀing ta čut sum ao, ƀing ao čê, lĕ, rĭm pai ta biă ih, rĭm pai ta, kiăng kơ anăn Ơi Adai hmâo tơlơi hing ang, lĕ anŭn ƀing đah kơmơi ƀing ta ñu ƀuh ta jơnum, ñu ăt mơak. Anai sa tơlơi hing ang, tơdang mơnăp, tơdang Ơi Adai brơi ƀing ta truh kơ anai. Anai čang rơmang ƀing ta pơtrŭt pơđur abih bang ƀing. Yua anai, các bạn hữu của chúng ta yếu đuối đó, ƀing tŭ, ƀing ta pơtrŭt ñu, tŭ ñu kiăng kơ rai truh kơ ƀing ta, rai jơnum. Anŭn anai pơthâo brơi abih bang ƀing ta mơ̆n, hăng ƀing ta anŭn mơ̆n ƀing ta chuẩn bị Giáng sinh ƀing ta. Hăng rĭm boh anih ƀing ta, ƀing ta pơtăm tơlơi pơdah rup, pơdah tơlơi adoh, tơlơi adoh suang, kĕt bất cứ điều gì. Ta ngă hiư̆m pă, anăm ôh, anŭn jing yua anai sự vui chơi. Brơi ƀing ta thâo krăn kơñăm anŭn jing sa tơlơi ƀing ta pơhaih tơlơi pơthâo hiam kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ Ơi Adai tŭ brơi ƀing ta, abih bang rĭm čô ƀing ta, ƀing ta jing ƀing tơpul dŏ mơ̆ng tơlơi git gai, ƀing tha đah kơi ƀing ta. Ƀơi anai sa wơ̆t ƀing ta pơyơr tơlơi kơ Ơi Adai, pô dŏ hơbĭt djru brơi mơ̆ng tơlơi djru kơkuh ƀing ta, đah kơi ƀing ta. Mơ̆ng ta jơnum tơlơi rŭng, bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai mơ̆ng mơ̆ng dŏ brơi kơ jua ƀing kơi ƀing ta. Dơ̆ rai tŭ lu, ăt mơ̆ lu tơlơi adoh, đĭ hai kơ jua ƀing ta, anai jing sa tơlơi yôm. Čang rơmang Ơi Adai pô dŏ hơbĭt, djru brơi abih bang rĭm čô ƀing ta, khăp Ơi Adai lu hloh dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi kơkuh ƀing ta. Ƀing ta ƀu, anăm ƀing ta, yua lĕ, thu đah kơmơi ƀing ta ih, đah kơmơi ƀing ta ñu rai, ñu pĭt, tơmŭt ƀing ta, ta lăng ñu tơmŭt, yua lĕ tương đối tơmŭt, tơlơi kơkuh ƀing ta, ƀing ta bơni Ơi Adai. Mơ̆ng anai sa wơ̆t dơ̆ng anai, bơni kơ ƀing ană Ơi Adai, ană sang Ơi Adai, mơ̆ tơl lăng Ơi Adai pơhiăp brơi kơ ƀing rĭm čô ƀing ta. Bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing, ding kơna Ơi Adai ñu bruă, wơ̆t kơ abih bang ƀing, tha ding yang, abih bang ƀing, ñu đaŏ ta, lơ̆m ƀing ta kơi, pô đaŏ ta anai, ƀing ta kơkuh Ơi Adai, mă bruă Ơi Adai, čang rơmang mơ̆n Ơi Adai, Sang Adai ta hăng tơlơi pŭ ta, tơlơi pŭ dơ̆ng. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm tơlơi Khua Yêsu pơtô. Yua anŭn ƀing ta adoh Haleluya. Yua ƀing ta adoh Haleluya, ƀing ta ƀu sang Adai, iâu laĭ ƀu sang Adai. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm Khua Yêsu pơtô. Rơkâo kơ Ơi Adai klâo čô yang jing ha sa, pha brơi tơlơi khăp prŏng prin mơ̆ng Ơi Adai Ama, tŭ tơlơi mơyun hiam, tơlơi pap pơpĕ ƀai mơ̆ng Ană Ih Yang Yêsu Krist, nanao tơlơi dưi mơyang, tơlơi kơtang mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo Ih gum djru tŭ tơlơi mơyun hiam, tơkrah kơ ƀing đah rơkơi ƀing gơmơi. Yang kơ rĭm čô ƀing gơmơi hơdip nanao tơlơi hiam klă, amăng sang anŏ, amăng ding kơna Ih, amăng tơdruă hăng ană bă ta kơ mơ̆n. Anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, tơl Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, tơlơi pơpŭ ƀing ta djru abih tơlơi anai. Anŭn ƀing ta, tơlơi kơ tơlơi anŭn anai ƀing ta, kâo sa čô iâu laĭ ƀing ta biă, ƀing ta pơpŭ nao ƀơi. Anai kâo kơ ta yang ñu iâu laĭ, tơlơi ta pơpŭ. Ƀing ta sa jua ƀing ta pơtă. Ơi Adai, gơmơi bơni hơơč kơ Ih, jing Ama ƀing gơmơi, pô amăng tơlơi khăp tơlơi pap. Tơlơi pap drap Ih pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi amăng thŭn 2025. Nhìn chung nè. Sư đang ngoại, tao cái này là